My country people. My people, my people. I greet and salute all of you according to your time and your location. You are all welcome back. Hey, this is what I call bonsha. I call it bonsha. The highest otogetwege of the highest no order. I never use this language for a very long time, but this I call today, I call it bonsha. Because some kind thing wey we dey hear, Fear no go even let you talk am. You sef go dey fear to talk am. 'Cause wahala dey. Big one. E get wetin dey happen for the industry. Nollywood industry, something dey happen. There's a problem. Inside all this matter, problem dey. Wahala dey o. Wahala dey everywhere. Everywhere don scatter. People come dey ask question like, Ogenede. Like, Ogene na fear. The thing wey we dey hear now, no be say we no know. We don't have proof. But you can say you saw it coming. Or you fit to say you know say this thing go happen. Because the way the matter dey go is a big bonsha. A very big bombshell. That is what is going on right now. Pete Edochie surprise of wetin himself dey hear. E tire. How you go feel? The strongest dibia. Oke osisi na-ebu ọfọ. Mgbọrọgwụ gbachara ụzọ. Onye na-atụ ụjọ ya go come out in your front and say, "Mister Man," say, "Eh? Ebube Dike one. I respect you so much." You say, "Thank you." Ọ sị gị, "Nọdụ anị, sit down. I get information for you concerning your son and that Delilah." When you dey follow your son, if somebody come to you and tell you something like that, how you go feel? Wetin you go talk? You go dey look. Because you be short of words. Isoko sisi, ọ sị m hụ, ọ sị sit down. Advise your son, warn him. He say, "Warn your son because the things wey he dey put hand is too much." This woman dey mislead am too much that he has to be very, very careful. If not, wetin dey come for am, e no go see am. The thing go just come. Something go come, e no go see where e for dey come. The thing will just come gbaa. Ebube Dike dey look am. He say he see so many, many, many dem, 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 dem surround your family and house because of wetin your son and the girlfriend don put their hand that is bad. Call your pikin to order. Ozugbo, ozugbo, call your son to order. Warn him to desist from this journey. Since the day wey you carry Judy Ekwensu enter your compound, everybody is gone. Can't you see? Their business is not moving. Open your eyes, Ebubedike. The man dey vex, dey para. Why you still dey allow this girl in your house? Why you never do something to remove this girl on the way? Why is this woman still in your place? Wetin this person still dey do in your house? My country people. Now I say, Ebubedike, see them. See your children. Now Ebubedike say, this woman no be my pikin. Na the girl wey dey follow my son. It's okay. Look at your son and look at Judy Ekwensu mama and see Judy Ekwensu. Your son dey back, him mama dey front, pikin dey for middle. E dey waka follow them. Call him now to stop him so that you know that you know what he's trying to do. Now Ebubedike say, wetin he dey try to do? He say the kpain wey dey happen for inside Nollywood industry. He say your son girlfriend know. Ebubedike say, how? Wetin concern am? He said he know. He dey work with the people that he not supposed to work for. He dey work with evil spirit. Evil spirit from the marine world, from the queens. When he talks, say they don't want eye see somebody to progress in that industry. Then some of them wey do group is among of their meeting. Ebubedike say, abeg. This thing wey dey talk so, stop shouting. Make people no hear. I beg you. No let people hear. If not, this village no go contain us. You know wetin you dey talk? How can you say Judy Ekwensu know the kpain wey dey happen for inside Nollywood industry? He said no. He said, let me talk. Take phone and call your son. Now he call his son. His son pick phone. He said, where are you? He said, father. He said, na the wrongest time for this world now you take call me. Why will you call me this time? Papa answer him once again. He said, I will not ask you twice. Where are you? He say him dey house. Papa say, lie. You dey for Arinya. You say, what? Daddy, where are you? He say, I dey in my house for village, and you know that. But you dey Arinya for Edo State, in a native doctor's house right now. So you join this meeting. So you join this occultist member. When e dey make people dey kpai, you just lay down, begin beg your papa, beg. I no join o. Judy Ekwensu and mama join. Now people say, wetin concern Judy Ekwensu mama? Are you actor? Are you actress? Are you a producer? He said no, say Judy Ekwensu is a producer. When did she start producing to dey kpai people to the, you want rain? Rain go where? You want produce what? Where is it raining to? Who dey call am? Who see am? Wetin happen? Wetin concern am? Ebubedike dey shout, dey scream. My people, wahala dey o. Wahala plenty. Yes. There is trouble. There is trouble. There is a big trouble going on right now. There's a big trouble going on right now. He tell Ebubedike, say danger dey come o. Big one. He say big fight dey come. A very big one. Said it's coming. And when e go come, please, don't say I did not warn you. Because if e come, no talk say I no warn you o. Because e dey come. He say him see am. Say big problem is coming on your way. But not to say I no warn you. The day Ekwensu and Yoyoyo is going to bring you down. Tell your son to leave that meeting now. Like immediately right now. He not belong there. He say he understand say Judy Austin na your girlfriend. But not be every meeting when he put you, now you go enter. Sometimes learn how to say no. Not everywhere he put you, you go enter. Don't do that. He say make you learn how to dey say no. Me no dey join them dey kpai people. You are not a kpaier. Jude Ekwensu and him mama is pushing you to be a kpaier. Don't join them. Come tell everybody, say now there's a society going on inside the Nigerian Nollywood industry. Jude Ekwensu is one of them. Na Obala they drink there. Every year, Obala. Every year, Obala. And Judy Austin want to put you to the further the subject Obala. Say no to your son to join them. He say, make your son not join them. Till Jude Ekwensu and mother, they are evil. They are evil. They are very bad. So, make you beg you. They dey suck Obala, now they dey kpai people. Jude Ekwensu know what is looking back. And if you not desist or stop, he go reveal more. They are there right now for ritual. They are there now for ritual. He can't tell everybody, say, the one wey they suck never do. People dey more. And they want to suck more. But then say, is it not enough sucking of Obala, of blah blah? So they should stop. Tell them to stop. If I come out again for them, Ebubedike was shaking. And you know the funny thing? To be honest, Ebubedike no know say Jude Ekwensu join the club of people wey dey suck Obala. Now this strong native to come expose am so. And na she dey accuse people. And na she dey do am. Now the problem wey dey for ground right now, as me and una dey talk so. Now wetin we just discover right now, as we dey talk so. So please, make una help me share this video. They say Jude Ekwensu mama and Jude Ekwensu is involved. They know wetin dey happen inside Nollywood industry. I was shocked. I dey very shocked to hear say they know about it. And they don put Jude Ekwensu, they don put Yoyo join theirself. Kpaiers Club. Obala Suckers Club. Wahala dey o. Na Peter Edochie tell his son, so as I'm talking to you, start coming now. Na that man dey tell them say, I'm sorry, I no fit stay here. Say my papa. Na they say Jude Ekwensu come show say, ah, how your papa take know say you dey Arinya? How your papa say that your papa na Ngunjo? Who tell am? Because I don't know. I didn't know. But they say if I not leave now, say they'll come meet us for here now. The echo because you know the girl in name Marco and say this secret society wey they don't want anybody to spoil things for them. That I want you not to put you, you know the year because of his family. Allow them to go. If you not go now, they'll come find a come here. They fit track your phone come here. So allow am to go. Now there, you dey go to come release you to go. Wahala dey o. Wahala dey. Leave your comment for the comment section. Share the video. God bless you all.